Kompañia Telemor selebra Natál hamutuk ho ema defisiénsia sira, sesta-feira semana ne'e. Selebrasaun Natál hamutuk iha Aimutin ne'e simboliza mós ho tulun ai-han kompostu husi Supermi, foos no mina Bimoli. Diretór Ahisaun, Domingos Talomau dos Santos, agradese ba Telemor nia kompromisu apoiu nesesidade báziku ba ema ho defisiénsia sira. Em primeiro lugar, ami hato'o agradesimentu ba Telemor ne'ebé ho nia komitmentu tomak hodi apoiu nesesidade báziku ba ita-nia maluk sira defisiénsia iha ne'e. Ne'e primeiru. Segundu, ne'e hanesan lasu amizade entre Telemor ho Fundasaun Ahisaun, oinsá bele servisu hamutuk ba oin atu bele fasilita internet ba ita-nia maluk sira ho defisiénsia. Ita espera katak iha futuru mai sira bele la'ós mai vizita de'it, maibé oinsá mós bele fasilita netik buat ruma hodi tulun ita-nia maluk sira ho defisiénsia ne'ebé mak hela iha Fundasaun Ahisaun. Telemor hanesan operadór telekomunikasaun la'ós de'it fokus ba bisnis, maibé mós preokupa tebes husi ema kbiit-laek sira. Hanesan ita-boot sira hatene katak Telemor ne'e operadór telekomunikasaun. Ami la'ós de'it fokus ba iha bisnis, maibé ami mós preokupa tebes kona-ba ema kbiit-laek sira ne'ebé ke presiza tulun, tanba ne'e maka ohin ami mai hamutuk ho Fundasaun Ahisaun organiza eventu ida-ne'e, hodi tanba Natál besik ona, ne'ebé ohin Telemor organiza eventu ida-ne'e hodi bele fó solok ba sira, fahe domin ba sira. Reportajen Ana Rosária da Silva, Juliana Ranahi, Televizaun Timor Post. Rua, tolu. Kasa lima.